Niyayikhumbula le ntombazana endiyibeke apha? Niyayikhumbula le ntombazana endiyibeke apha? Le ntombazana yayinalaa mntu wayo ne, mostly on Facebook, kancinci apha kuTikTok iividiyo zayo ndazibona kancinci but mostly on Facebook. Mantombazana, ntontonto, mantombazana, ehlala elapha emantombazaneni, thetha zonke izinto ezi. Mantombazana sunuthi, mantombazana sunuthi, indoda mantombazana yathi, indoda mantombazana yathi. You know, good people, there is absolutely no one that has a formula of relationships such that even the marriages of 20, 15, 30 years ends because akho mntu une-formula. This mjolo thing is now difficult. And number two, don't build your content or don't build your brand on someone. My boyfriend this, my boyfriend that, mantombazana, mantombazana. Be a girls man. Be a girls man. Support amanye amantombazana. Support amanye amantombazana. Because what those girls are going through, you can go through now. But ke ngoku, you will find that yena, she was always on the opposite side of the girls. Indoda yathi, indoda yathi, indoda. Thinking that, I remember watching enye video yakhe enxiweni. Linxiwa lam eli, this is my site, ndizokwenza 1 no 2 no 3 no 4, unxibe iringo. Watshatwa. She was never married. She was never married. Washiywa nesana. Now he has to come back to us crying, relationship ends. Analo nosizi mna. Because wena you udisa amanye amantombazana apho uzama uvuyisa indoda engakushiya, you'll find that le ndoda emshiyile ngoku seyinabantu, seyijole nakathathu. Ndiyanicebisa, if you are a girl, nditsho kubantwana boomalume ndithi sumjaje umntwana oyintombazana. Yho, umithe umncinci, sumjaje, umithe emncinci myeke, sumjaje. Because now imilalwane uyayenza. We never know what might happen. And when that thing is happening, and when we remind you that uyakhumbula wawusithini, umntu uzothi asimthandi, asimsapoti ntonto. No, I don't support le ntombazana noba shem angathini, noba ananexesha lakhe. Because build your content around ekuthukeni amanye amantombazana. Mantombazana, imali ngiyayigcina indoda. Mantombazana, sunufuna imali. Mantombazana, nifuna imali oobaba benu. Mantombazana, ipolo. Iphi yena le ndoda yakhe yayiqhuba ipolo ebomvu? Ibinjani lepolo? Ibibomvu okanye ibimhlophe? Iphi yona? Gone. I've been watching iividiyo zalamjita trying to explain why bohlukene. Andiva why bohlukene. So good people, don't build a content around someone. Don't build a brand around someone. And number two, don't build a brand. Thukisa abantu, you will go through the same. Uzawuhamba ngqo ezinyaweni zabo bantu. Nangu omnye ithuka abafazi abadivosile. You're divorced women, wadivozwa wanya. Now he has to come back to us. You kumandi uba independent kodwa yena wasithi I don't see myself being independent. You see?